Oi, johai. Sunajala metsa. See võimalus siia. Mis viga? Mis on elu viga? Tere hommikust. Tegelikult ei ole enam üldse nii vara hommik, kui algus oli plaanis. Jah, me magasime veits sisse, sest mingisugune metsiga pidas pidu seal kuskil lähedal. Siit või? Jah, siit. Jep, läbe. Teil võib olla küsimus, et mida me jälle teeme. Nagu lubatud. Me oleme Hiiumaal. Oleme Hiiumaal. Vaenlase territooriumil. Ei, tuleb see Hiiumaa ära vallutada, aga nagu te näete, siis ühel meist on kips ja teisel on matkakott seljas, nii et kes who is gonna walk here in the forest? Mitte mina. Mitte Toomas. Toomas lubas ennast heastada sügisel, tehes mõne teise maakonna üksinda ära, nii et kõik on hästi. Ma olen juba võtnud. Mitu kilomeetrit see nüüd on meil? 25? 25. Ja praegu me liigume alustuskohta. Praegu ei käi rännakud. Siis me oleme siin Roostikus, kust Hiiumaa algab, sest veidi keeruline on defineerida see siinpoolne osa, eriti on niisugust Roostikku ja pilliroogu täis, nii et... Meri on siit siuke paarsada meetrit, aga seda pilliroogu läheb nagu... Siin saagi täpselt aru, kus meri algab, kus see lõpeb, nii et me alustame siit. 25 kilomeetrit. Uus GPS. Uus GPS, yes. Me ei jama enam mingi nutikellaga. Ja muidugi me proovime siis teha suvist otseletke. Nagu te näete, võss on kõva igal pool ja päike juba paistab. Saab kenal soe olema sul. Mina siis praegu sõidan kaasa kohtuniitiga erinevate teede peal ja vaatame, kuidas sul läheb. GPS on siin. 25 kilomeetrit ootab sind. Lõpetad seal Kärdla külje all. Kui te lihtsalt näeksite seda, kuhu ma pean suunduma, see on väga nunnu. Ma tulen alguses sinuga kaasa natuke. Natuke, kui natuke? Auton. Aga tule sinna teisele poole kaasa. Ja. Okei. Juba oleme täiega mööda. Üks suvine eelis on see, et saab metsaande. Sain sulle metsvaarika. Aitäh. Nii mage. See on päris üle, ma istan mina. Tavai. Jäta mind siia siis. Ma panen siit otsa auton. Tavai. Let's go here. Mingi känd. Juba käin Käpla. Pole minutitki möödas. Nii põnev. See mets oli väga nunnu. Nüüd vaatame, mis siit tuleb. Ja sükest paska pole oli kuskil olnud. Ma olen nagu peaaegu liiga märg, sest öösel sadas vihma ka. Mis tähendab, et kõik puud tiiguvad. Hollari, ikka loovis nii. Veeru jaar. See võss oli rõve. See oli nagu praegu väga rõve. Hakkab pihta seda. See rohi on nii pikk ja nii tihe, et ma isegi nagu ei saa aru, kuhu ma astun. Imestage mähdad. Mõlemad lahkume siit Hiiumaalt koos kipsiga. Okei, ma panen kaamera kinni ja keskendun veits. Kuidas teil muidu laupäeva hommik läheb? Joote kohvi, väike croissant, väike English breakfast. Ma ei saa öelda, et ma ei kadesta. Aga samas männimets paistab nii, et lähme siis. Oi, johai. Okay. Natuke puhkust. Nii, siin on nüüd see lubatud männimets, mis kestab täpselt 20 meetrit. Jõudsin teeni. Igastahes, on we go.
Noh, aitäh. katkestad jah? Nagu ei ole, aitäh. Nagu ei ole. Ja ma sain uue mati. Ma teen nüüd ämbliku taksot. Ämbli. Ma ei tea, kas jääb kaamerale. Näed. Tere, sõbrake. Kolimisteenus ka viid nagu maja ka. Ja, kus sa lähed? Lähme sinna teisele Hiiumaa poolele. 500 meetri pärast tuleb üks kruusatee, sinna ma ei tule. Tavai. Ma tulen järgmisele teele. Tavai. Tavai. Jep. Edu. Tavai. Ma ei näe mitte midagi, mis siin all on nagu. Vaadake seda, vaadake ilus. Sõnajalad, järgid. See on roimapaik. Sitasütikad ja kõik asjad. Tee, millest ta rääkis. See on päris ilus tee. Ma ei saa siit minna. Ma pean minema sinna. Nii põnev. Ja teeme nii saarlased, et kui ma mõne ägeda selle seene kohale jään, siis ma jagan ainult teiega. Saate tulla Hiiumaale raadama. Praegu on ilus männimets. Täitsa tore on praegu kõndida. Keset metsa on auto. Ma ei saa sinna juurde minna, see on veits eemal mu joonestega. Kas keegi on surnud siin või? Keegi on elanud siin. Siin on vets. Siin on kaubik. Nagu vaadake. Oh my god. Ma ei tea. Okei, ma lähen siit kiiresti ära. Kus ta? Siin on mingi auto teeb. Kas keegi elab siin? Ta on siit tulnud või? Kaubikuga tahad öelda või? See on erametsa silt. Eramets. Ta on akendega veed see. Hiidlased, noh. Nii hiidlaslik. What the hell? Time to move on. Ma loodan, et kes iganes selle asja omanik on, hüppa mulle kõrri. Mul on nugaga kaasas, et see kaubik praegu see oli jumala kahtlane. Iganes seal nagu elab. No see ei saa olla normaalne inimene. Ma ei tahaks nagu teada saada, kas see on hea mitte normaalne või halb mitte normaalne, nii et jep. Let's go. On päris mõnus mets praegu. Ma jõudsin tollu. Okei, davai. Tšau. Mis sa naerad? Ma ei tea, kuhu ma astun. Nii, kus ma minema pean? Sa ei söö mu energiat. Vaarikad. Why you do this? Why need to cut trees? Nagu. Oh my god. Vaata, kui oleks sügis või kevad, sa vähemalt näeksid, kuhu sa astuda võid ja kuhu astuda ei tohiks. Sa ei näe mitte midagi siin. Kand. No sa ei näe, kuidas sa tuled siit. Kuidas sa näed, et siin on känd? How you see känd? Nüüd saab veidi hingata. Elu on taas kord ilus ja elamisväärne. Väga vahva. Nii on hästi. Lihtsalt tahtsin veel juurde kommenteerida, et enamus ajast see retk kulgeb mööda metsa. See esimene marsruut, mida me mõtlesime teha, oli veidi rohkem nagu põllu peal. Aga kuna enamus sellest tundus olevat selline, nagu ma siit just paar klippi tagasi nagu läbi tulin, siis see ei ole kindlasti nagu mugav. Et see praegune joon peaks minema läbi enamasti nagu männimetsadest ja ühest rabast, mis varsti tuleb. Et jah, see mõte ongi nagu selles, et me ei talluks mööda põllusaadusi, sest suvel neid ikka siin nagu jagub. Et selle võrra on see retk natuke raskem, sest metsas ei ole väga seda, et sa saad rahulikult kõndida ja kiiresti kõndida. Nii et 25 kilomeetrit nagu teoorias võiks teha ära ühe päevaga, aga ma ei tea, kas see nagu seda marsruuti arvestades ka nagu reaalne on. Et vaatame.
Nii, ilus kruusatee. Meie läheme otse. Vaata, mis suur puu. Kahju küll, aga elu läheb edasi ja temast saab toit kellelegi teisele. Me ei lähe siit. Mõtle, selle hetkel kukub peale sulle. Sa oleksid läinud. Pohlad. Miski haiseb. See lank ei saa otsa siit. Vai värki. Ei, ma vist ikka ei lähe sealt pealt täpselt, aga kui ilus oleks, kui ma saaks minna sealt. Siuke tee on siin. Nunnu tee ja me lähme täpselt sinna. Või, ma ei saa, vaadake, kuidas sa nagu lähed siit mööda ja sa ei korja neid ära ja sa ei söö neid. See ei ole võimalik lihtsalt. Sa süda küll. Siin on mingid lollid toikad, need siuksed toikad püsti. Muide, enne järgmist kokkusaamist järgmise tee pealt peaks tulema raba. Saab põnev olema. Ütleme nii, et Toomas ütles, et seal on need väiksed puud, et ei tohiks nagu väga hullu olla, aga et mingid tumedad pruunid kohad on jah, et ole siis ettevaatlik, aga ma otseselt ei ole nagu valmistunud selleks, et me võiksime, no mida? Et me võiksime minna nagu laugastest läbi, saab huvitav olema. Igastades viimased 10 minutit on siuksed. Kui suurem prikk. Siit ma ei lähe läbi. Oi prikk. Mätted on kõik kohad täis. Ei saa ju niimoodi rallit sõita. Kus ma olen? Joh, heidi, tirallalla. Sellest põrgust ma siin välja. Nüüd tuleb. Ma arvan, et see on nagu soojendusraba. Soojendame. Vaatame, kuidas siin käia on. Pask. Ja oleme Männimetsas. See on tore. See on ilus. Oota, pohlapaus. Süda. Nägite või? Ma olen nüüd mingi, ma ei tea, pool tundi vast ikka tampid siin rabas. Aga kärbseid on väga palju, põdrakärbseid, tavalisi kärbseid. Ludivad igal pool. Ma vaatangi oma joone ära ja siis ma hakkan neid ära korjama. Vastik need jäävad juustusse kinni ka. Vaadake oma nägu. Nii ilus on. Nii mitte punane. Ma ei julge vaadata, mis mu kuklas toimub. Mulle tundub, et see on põdrakärbse pidu. See on siuke lage plats. Me oleme siuksesse kohta. No, see on nüüd vist möödas. Vist. Veel. Ega siin Hiiumaal ei tea ju seda värki. Igastahes, siin on siuke nunnu raiesmik. Jällegi, väga meeldib. Äkki ma olen parema pool. Mis siit tuleb ja... Saab. Püha Maria. Ärge pinisega. Teist ei ole mitte mingit kasu ausalt öeldes. See on mingi tee. Tšakalaka. Siia kaamerasse rääkimine aitab moraalile kaasa. Mida ma praegu tunnen ongi see, et üksinda olles putkavahi naine. Et sa ei saa nagu rääkida kellelegi seda, mida sa parasjagu tunned. Keegi ei kuule sind. Peale kaamera. Joon läheb siit. Läksin juba vasakule. Edendab parem. Mis igine, ma olen märg. Ma tulin läbi selle... Vaat siuke tehnik. Iga natukese aja tagant on üle pea. No nii.
mul on juuksed täis neid põdakärbseid. Juu, okei. No siin on juba üks näide, miks suvine otsaretk on. Siin on väga palju näiteid, miks suvine otsaretk ei ole hea mõte. Praegu on mul küll mõnus. Sul on tore. Sul on väga tore. Tead, mis ma vahetan särgiga ära, ma võtan selle nägilase särgi. Davai. Päris kiiresti tulid läbi. Sa vist jooksid nende põdrakärbeste eest ära. Ma on jumala napid jõudsin siia nagu. See võsa on lihtsalt siuke, lähed nagu kõnnid seina sisse nagu kasved. Mul on juustus midagi mingi. Nüüd peaks tulema toredamad metsad, kus ei ole võssi. Tegelikult nagu selles mõttes kraavid kõik on kuivad, see on hea. Okay. Aga see ei ole väärt seda nagu. Pitstop tehtud, tangitud. See oli mingi 10 minti tiksusime ja edasi. Särk vahetatud, sest see eelmine ujus veits. Okei, kuule, aga siis chilli ja mölla ja edu sulle. Ja ma olen võssi siis. Ilusaid seikluseid ja... Jep, bye. Tundub, et kuna ma olen kõndinud nüüdseks 7 kilomeetrit, siis kui ma tahan täna lõpetada, siis ma pean tempot tõstma. Ja see oleks ka hea, sellepärast, et me lõpetaks siis mere ääres, ma tahaks väga ujuma minna. Aga ma ei tea, vaatame, sest see maastik praegu on nii rets, et lihtsalt murran oma jalad ära, kui ma siin väga kiirustan. Sealt kraavist ma tulin, sinna kraavi ma lähen. Vaadake seda. Noh. Miks te suvel neid otsaretki ei tee? Miks see kevad peab olema? Teil hakkab külm. Nii, vahepeal on olnud siuke tavaline männimets. Nüüd on jälle mingisugust kahtlast heinamaad. Ja korra saime Toomasega kokku. Toomas hoiatas, et ees tuleb mingisugune huvitav plats, mis Mapsi pealt nagu ei saagi aru, mis asi see on. Igastahes põnev. See nägi välja kas väga-väga hea või see saab olema väga-väga halb. Mulle tundub, et nagu there's no in between nagu selle koha pealt. Toomas andis mulle märku, et see kahtlane lageala on mulle üllatus, aga see pidi olema hea üllatus. Mulle tundub, et see ongi see nüüd. Päriselt ka. Oh yeah. Oh. Nii mooli. Oh, see vajub. Okei, suva. Me hüppame. Oh, minge pekki. Kõra. See on paradiis. See on elu. Mis viga? Mis on elul viga? Aga noh, see lõpu ei kesta kauba, sest mis sealt tuleb? Mis sealt tuleb, öelge mulle? Sealt tuleb mis? See oli hea üllatus. Jep. Nüüd tuleb mingi otsik paks laanemets sul. Adai. Ja siis tulevad raiesmikud. Ja ma ei teagi, siin on hästi pikad sukest labilist. Ma sinuga kohtuma hakkan. Noh, kuidas on? Päris hea. Nii tuli. Okei, davai. I go. Look at that. Nii, kus pool ma olen? Ma saan sinna poole minna. Suht siit. Davai. Oh, karamba. Ma tahaks nagu tempot hoida. Ma jaksa lihtsalt, sest siin on nagu hooli-mooli. No siin on nagu siuke asi, vaata. Pluss nägesid. Ai. Varsti võiks mingi teed olema. Ja siis tuleb järgmine railank. Ma arvan jah, Kaibaldini käib ära. Tegelikult seal on neid teid ka päris palju, kus saaks nagu ööbida, kui vaja. Aga ideaalne oleks see, kui me saaks mereni ikkagi nagu kuivanud siis, kui me käisime seal kevadel, et sa nagu nägid, kuhu sa astusid. See oli rõve oli astuda, aga sa nägid, kuhu sa astusid. Siin sa ei näe, kuhu sa astud. Ma pean ütlema, Saaremaa kraavid, neid on palju, aga Hiiumaa kraavid, traiped on sügavad. Nii et sa ikkagi nagu lähed suht niisugune 1,5 meetrit nagu alla üles kogu aeg. Ai, see on raiesmik. See on raiesmik. See GPS-i ostmine on nagu elu muutev. Selle kellaga see nool, mis siin peal on,
see tegi kogu aeg nagu karusselle. Nii et see nagu alati kuidagi ei saanud aru, kus sa oled ja mis sa oled ja kes sa oled. See GPS on nüüd siuke, et sellega nagu annab elada ikka. Uppadi. Siit midagi ette ei kukuta praegu. Okei. Nii, ja nüüd sinna. Hulluri. Koristage ära oma pask. Kui te nüüd puid maha võtate. Viinad. Issand, mis sõna jalamets, ne? Täitsa allab. Mida asja? Mingi ala 3. veega. Kraav võib-olla või 4, ma ei mäletan. See muda on räve, oota kõrva. Okei, sain üle. Järgmine kraav, kus on vesi sees. Õige tee. Ensilt läinud. Hi! There he is. It's a me, jah? It's a me. Muide ma sain teada, et It's a me on jaapani keeles Super Mario, siis ta ütleb nagu Super Mario, mitte It's a me Mario. No kuidas oli? Sa polnudki vist hull raias mikro, siis tundus suke võssa kasvanud. Lasi lihtsalt. Kända polnud ju, tundus. Aga nüüd tuleb pikem lõik sul. Seal on üks tee, kuhu ma ei tule. Ma lähen sinna taha suuremal teele. Ma tulen siia. Tavai, nii. Ehk siis lapid, mets ja tee. Tavai. Jah, nüüd tuleb suurem lõik sul. Jep, tavai, kuule. Hoia saba rõngas. Midagi on ju. See on isegi nagu meeldib. Ma näen juba, et sealt tuleb mingi rõve raies ikka. Jalad kinni nendesse. Sa tavai naine. Nii. Kui sa nüüd... see ei ole esimene ega viimane kord. Siis need kuused lähevad nagu mingis kaares. Rivi. Tähel. No Elveti. Mamma mia. Vahepeal oleks sadama. Mis tähendab, et kõik on nüüd mega märg. Saabaste kuivuse mõttes ei ole väga hea. Ausalt, ma ei kujutaks ette, kui praegu oleks nagu mingi 30 kraadi. Ma vist ei mängiks. See vihk oli praegu täiega. Et ta nagu... Ise mõtlesin, no Toomas veel, et ma tahtsin duši alla minna. Sulle antakse seda, mida sa pannud. See ei lähe paremaks. See lihtsalt... See on sama hull kui see raiesnik. Näen nagu siukesesse kohta. Ma ei tea, kellel. Tuleb minna. Lihtsalt praegu on vist üks nagu vaimselt kõige madalpunktidestki selle tripi jooksul. Alati on võimalus siia jääda. Alati. Sida lõpp praegu. Jõudsin metsast välja, Tom oli jätnud kirja. Läksin tagasi sind otsima, helista kui siia jõuad. Tom. Vaat see oli rõve. See oli nagu mega rõve. Okei. Sellest lõid kaua aega ka. Kui nüüd ennast üles turgutada, siis tegelikult võib-olla on fine. Edasi tuleb siuke mets.
nii, pitstop tehtud. Pitstop tehtud, vihm on märg iti tuli, jõudis sealt Metsast välja. vihmane iti. Äkki läheb nüüd paremaks? Loodame, see gaasik tundub üsna okei. Vaatame. Okas kummi. Okas kummi. Nael kanda. Tetanus. Davai, tšau. Siis on 8 kilomeetrit lõpuni. See ei ole nagu hullu. Arvestades seda, et ma olen juba enamuse tõest nagu ära käinud. Et siis käiks nagu sellega ära. Gaasikust on saanud kuusik, natukene on veel toomingavõsa. Aga sellega me oleme varjunud sellepärast, et seda me kõndisime juba oma 45 minutit. GPS-i peal on kämbliku võrgud. Nii. Roos on vähemalt puhas. Tore, oli armas. Me oleme mööda üsna vana raiesmikku, mis on ka üsna okei. Aga selline 70 nagu. Arvestades tänase päevas kohal, kui ma võtaks nagu kõikide otsarättide skaala, siis oleks sükene 30. Aga täna ta on 70. See on fine. See on fine. See on väga hea. Wow. Okei, ma kõikitan siin natuke. Püha Maria. Santa Rosaal. Ma hakkan vaikselt jõudma tõotatud maale, aga ütleks nii, et kõndimise mõttes see ei ole veel tore. Kus me oleme? Siin mingi tee. Oi. Siin ta on. Kummi veel on? Jah. Vaata seda, mis siit tuleb. Jep. 2,5 kinti siis kilti seda. Ja see liivike. Oi. Suvi on nagu no-go. See on nagu mitte mingis mastaabist ei ole ka nagu võrreldav mingi kevad ja sügisega. Ma võin iga kord külbuda. Okay. Aga see bullshit nagu. Mis jalad põlved on? Annavad tunda, aga appi kui palju neid on. Ma pole isegi ühtegi põtra neid. Kust te tulete nagu? Let's go. Saad nautida seda metsas. Jaa, just. Lõpuni on nagu väga vähe. Nii et motivatsioon on laes praegu. Täiega ka. Nii tore. Otsaretked on nii ägedad. Oi, see on nii kaootiline. Lihtsalt need emotsioonid käivad üles alla. Let's go. Nüüd hakkab mingi tihedam mets. Kohe varsti. Siis kui ma nagu esimest korda filmisin, siis sinna Kaibaldi kõrbeni oli kilomeeter. Nüüd peaks olema juba vähem, jah. Hakkabki varsti pista. Toomas liitus minuga lühikeseks lõiguks. Kannab GPS-i ja juhatab teed nii hea, kui hea see on, kui keegi teine lihtsalt nagu vaatab seda ekraani. Vastad lihtsalt nagu lambaajuga kõndida järgi. Ja me hakkame jõudma Kaibaldi kõrbe. See on nii ilus. Ja siis siit tulles on ka eriti. Ka siin põletati ju Hiiumaa viimane nõid. Nii et selles mõttes on see nagu jah, päris tuus. Ja. Aga olge tublid siin tegelased. Nautige kõrbe. Oota, me peame vaatama, kui palju siit lõpuni on. 4,5. Peaaegu 5. Peaaegu 5. Kell on 6. Oi, teeme nii. 5 kilti lõpuni. Ja siis ma olen käinud viimasest hetkest saadik 3 kilti. Ma arvan, et see on tehtav. Nii et täna suure tõenäosusega midagi valesti ei lähe. Siis me vallutame Hiiumaa.
mõtleme Kaibeldi Liivikule head aega ja lähme edasi. Siit tuleb siuke kuiv liivamastik koos sambla ja kõige muuga. Joo. Hiiumaa ei alistu võitluseta kuni viimase minutini. Üritab ta minu tegevust õõnestada. Siin see on tema vastulöök. Ai, aga mul on suva. Mul on suva. Tuleb jälgida, kuhu sa astud. Näkäsed. Kädres. Oi. Te näete seda või? Juuma, ma ütlen. Mikud. Mul jalad lihtsalt reast nagu iga samm ma mõtlen, et see nüüd tõuseb piisavalt üles. Nendeks natuke veel ent. Seal on see natuke veel. Need tuleb pikali puud siin rohu sees. Ma natuke puhkan, ma ei saa. Ja muidugi puhkan. Jau. Paneme siia telgi ja teed hommiku 2,8 kilti. Ole vait, ei. Kui sa täna ära ei lõpeta, siis ma lihtsalt, ma ei tea. Tahad sa midagi kummikumme on sul veel? Sest mul oli vahepeal saapas mingi mega suur ristiämblik. Tegelikult on mul ka olnud päris raske. Reaalselt ootan itit ja no üritan magada, aga no ei saa mugavat poosi. Elu on nii raske. No. Tead padi ühele poole, teisele poole. Nii raske, no. Täitsa on lõpp. Vaesukene. Pead sa vastu ikka lõpuni pean, või? Paneme telgi püsti. Ei, ma pingutan lõpuni välja. Minge päris. Siit on kergem läbi rullida ennast, kui pärast kõndida. Okei. Äkki oli viimane raies, Mika. Ma ei tea. Äkki see paistab. Let's go. Läheb. Peame jõudma suure teeni ja suurest teest veel üle ja mere äärde. Ja siis me oleme Hiiumaa ühe päevaga vallutanud. See 1,5 kilti tundub nagu kõige võimatum missioon üldse tegelikult. Viimane suure tee ületus. Ja siis sinna võssa. Taavai, sest noh, miks mitte on ja. Kui ma nüüd alla näen, siis ma olen küll peksa väärt. Jep. Kui hea on siledal maal kõndida. Ai. Joh, Heidi, tirallalla. Meri on seal. Kes sellega nõus oli? Kohal või? Jep. Nice. Aga ma pean minema vett ka katsuma, ei või? Katsu siit seda. See, et tuleb meri tuleb siia. Okei. Reaalselt see kaardi peal on nagu mere äär siin. Sa seda nii raske määrata. Okei. Ta on... Stopp. 11,5 tundi läks. Kõik. Siia ma jään.
ma ei liigu siit. Ma tulen autoks järele. Võidu pärg, mis läks katki. Okei. Aga paneme pähe ikka. Võitja. Mine kui loll ma välja näen praegu sellega. Aga olgu nii. No mis tunne on? Muidu võiks veel. Aga jalad ei kanna. Jah, ma tulen autoga siia. Ei, ma tulen. Ei, ma tulen siia. Ma tulen. Töö, hea töö. Päevaga tegid ära, vaps see Ma ei tea, jah. Ma pean nagu keegi kõndida, aga see jalgade tõstmine oli nagu kõige jõhkram asi. Nii, kokkuvõte on siuke. Hiiumaad saab teha suvel läbi selle metsa, kus ei ole peaaegu mitte ühtegi põldu. Aga ma ei tea, kas peab tegema. Kas tasub teha? Te võite teha, aga no pagan. Ma tahan ujuma minna nüüd.